How far? How una dey? E clear, abi? Na so e be. My name na Ofoma. Biafra na my country. Nnamdi Kanu na my leader. I throway for my leader. Nothing do you. Nothing do you. See, anybody wey e talk say e wan carry my leader name waka, that person go waka loss. Na me talk am. That person go waka loss. Not because of say you just buy bread come as you come say maybe na you be the breadwinner of the house. Nnamdi Kanu don dey. E don dey for this Biafra matter. We dey, we full ground for inside. Nothing do us. See, I wan talk to my Warri people. I wan talk to my Urhobo people. I wan talk to my Isoko people. Make we wake up. Wetin dey do us sef? We dey claim say we no dey carry last. We dey claim say nothing dey happen to us. But why be say when e come to Biafra matter, we no dey represent? Wetin dey do us na? Shoo? Una stop. No be so we plan am before. Una stop. Fulani people, dem too small to dey threaten us. Dem too small to dey use our head. If no be our people, our Igbo brothers dem wey be say dem dey agitate for everywhere. If no be because of this Biafra matter, if no be our leader Nnamdi Kanu, dem for don Islamize us tey tey. That man too much. In fact, bros, wake up from your sleep. Time no dey. Time no dey. Igbo man no be our problem. My Warri people, my Urhobo people, Ijaw, Itsekiri, Isoko. Wetin dey do us na? Shoo? Una dey dull my system. Una dey dull my system. I don clear my guys dem. I don clear my people. Say make dem wake up. Shoo? Papa, una stop, una stop, una no weak me for this Biafra struggle, una no weak me. Sure? By now, na who even suppose to dey carry this matter for head? Una no do wetin dey run at that year. Na who suppose dey carry this matter for head? Una wake up, Warri no dey carry last. Warri no dey carry last. My people, I believe una for this Biafra matter. Una wake up, make we no carry last for this Biafra matter. Make we no carry last. We suppose to dey follow our Igbo brothers dem, dey show the zoo government, which is the Nigerian government, make dem know say we dey vex. We dey vex. Just imagine say Fulani people go dey rape our women here for their own farmland, for their own house. Una no dey hear the news? Dem full everywhere. All the Fulani people, dem full everywhere. Una just dey there, dey dull my style anyhow. Old Warri, make una wake up. Time no dey. Time no dey. As our Igbo brothers dem, as dem dey carry this matter for head, we suppose follow dem. Freedom na we want. Just imagine PTI sef. Just, okay, just imagine PTI. Fulani people, Hausa people, na there, na dem dey work for there. See Chevron, see Shell, see NPA, no dey work. Nothing dey happen. You wan go America now, you wan go any country you wan go now. You fit from, say, from that Delta State now, as Urhobo person, as Ijaw person, or as Itsekiri person, as Isoko man. You fit from there say you wan go US or you wan go one country without say you no reach Lagos. E no suppose be like that. Una dey talk of oil, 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 oil. You don even see the oil once since when dem born you? Na Igbo man be your problem. After, una go say Igbo people dey do one thing. Do you know what it takes for an Igbo man to travel, go China, go buy goods come? You go dey buy, you sit down there, you dey say, "Buy, nothing dey happen, forget Igbo people." See, if no be Igbo people by now, all of us, we for dey naked dey waka for road, because you know why? All those guys, dem good, dem see, in fact, dem too much. Dem too much. You say Igbo people na be your problem, and day never break, you just jump enter go for a motor. You just jump enter motor, say you dey go Onitsha market. No, as na Igbo people be your headache, so you for no dey go Onitsha market. You for no dey go Aba market. You for no dey go Lagos market. You for no dey go Alaba market. See, wetin dey do us na? Make we wake up. These Igbo people, all of us na one. Dem be our brothers. Look their culture. All of us na one. Now, okay, if Urhobo dey wan greet you, say, "Do," how Igbo take dey greet person too? If dem wan greet you too, na so e still be. E dey say, "Ah, biko na, biko." Urhobo go say, "Biko." Igbo go say, "Biko." You know, we get the same culture. Look the way dem take dey marry. Dem dey tie cloth, we dey tie cloth. You don see Hausa man wey tie cloth once? Dem dey hold walking stick, we dey see, we dey represent with our own walking stick too. Dem dey wear bead, we still dey wear bead. You don see aboki man wey wear bead once? You don see Igbo man wey be say Fulani man no just dey say na cloth him wan tie, come hold walking stick? Oba, make una wake up. Make una wake up. Old Warri, make una wake up, abeg. Time no dey. Time no dey. Our boys, see, our boys, all of them dey suffer. They dey suffer. Make we let these Fulani people know say na we get the land. Biafra na our own. If na kala dem wan throway, we go throway kala follow dem. Any level wey dem wan take come, make we stand with our Igbo brothers dem. Make we carry this Biafra matter to the next level. Make una join IPOB. Na IPOB be the movement. Indigenous People of Biafra. Make una join IPOB. All of us na Biafra. But make una join IPOB under the leadership of Mazi Nnamdi Kanu. Even where be say Uche Mefor na the deputy leader. We dey, abeg, abeg, Ikworobome, man, wey biko, make we wake up. Wetin dey happen to us? Make we no carry last for this matter. Freedom na we want. Na freedom na be our own, and na freedom we go must get. And we don talk say na Biafra na we dey after. This one no be 1967 o. This one na 2019. I laugh. This one no be 1967 o. This one na 2019. As far as Nnamdi Kanu don dey front, dey do every for us, we dey follow am for back. Anytime he say tell us, we go do. If he say make we even die, we go die. If he say make we wake up, we go wake up. Anytime he say tell us, we go do. So far, Biafra come. Urhobo, Isoko, Itsekiri, Ijaw, all the old people dem. As far say you be Biafra, as far say you come from Warri, as far say you dey claim say you be area, abeg, make una wake up. IPOB na we go join. Biafra na we belong to. We no belong to Hausa people. We no belong to Fulani. The land na our own. Dem no fit come Islamize us for where we dey. Make una wake up. As I dey call una so, make una take am like that. Time no dey. If time dey, I go tell you. Time no even dey for inside the time. One love. I greet una. Nothing do us. Una teeth complete.